আপনাদেরকে এবং যারা এখানে রয়েছেন, মঞ্জু কুমার ত্রিপুরাকে ওনার পরিষদে আসন করার জন্য আমি অনুরোধ করছি। Taisamani parai parai hangsa. Parai hangsa. Tini Chamonio 131 family ni 297 voters. Bono karwibo teibo kwbang sokphaikha, chwng joto add khai maliya. To phano chini leader rokni bising tongo chini Anando Tripura, bo chini onchol sompadok CPM ni, tei bo 15 bosor Block Advisory Committee ni chairman bo tongkha. Bono karwibo tongo chini Jonoram Reang, BJP ni district ni secretary. Bono karwibo chini oro jara teibo leaders phai sokphaijak, booth level ni, boni Shakti Kendro ni kwbangma BJP ni leaders tini Tipra Motha o join khai phaikha. Hingke chini borom gwnang oro chini Mohanlal Chakma song tongo, chini Mayabati Chakma song tongo. Borok joto phan riyakoi tini Hongso Kumar ni yakung aswkhaino rakkha je borok agami 12 tarik ni vote tei 17 tarik ni result ni dino chwng o jaga o bijoy utsob khlai sinai no borok obo tini kok rima bagwi borokno belai khe hambai. Tei chini sir song jebabe oro tini join khai phaikha, borok phaimani pore teibo nichit wngkha ekdom 100% chwng o jaga o Tipra Mothani Hongso Kumar Tripura kaisa MDC chini bubagrano chwng gift hisabe chwng oboni no risinai. Tei chini Jonoram Reang bo tini aswk leader kaham, bo tini chini Motha o phaimani bagwi chini Motha teibo o samung o kwrak wngsukha ta. O Chongmari o 28ta seat ni bisingo bwswk seat manwi kwplai nai hwnwi. Chwng agi kwbangma chini lecture o chwng sawi tongmani, chwng 24 theke 25ta seat phainai hinwi sajak tongmani. Kintu tabukni je atmosphere, je poristiti wngwi thangkha, chwng 28 ni 28 wngna dige thangwi tongo. Chwng mane sara Tripura no to media norok bo nugwi tong mano, nugwi mano, SB, special branch hoite IB theke joto no omono report je 28ta ni bising 28ta wngwi phano mano. Hoito ek duita bul wngmani, kintu 28ta no chini bagwi ekdom kaham chwng full sweep rinai dige chwng thangwi tongo ta. Hambai.